Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moge de asé, Moge yó funani funat diya. Toi yián loiyóre onora ki buzor? Iín funire añára buzá no, añárattú buzá no foribó? Te hítara Mog hoó de hín dórmo sára. Hítarattú demak nái. Hítarar háiwani demak, háiwani hotá hoibó de. Hítara ARSA ye maronor duara ki óiye de, añára genocide goijjí de. Hín uggúa gura fuaye hoibó né? 2012 mazé ARSA uiththíl néki? 2012 mazé ARSA uiththíl né? Honó party accíl né? 2012 genocide gorí baade manúic zettó IDP camp gelar, hétun mazé 2013 mazé na Arakan Rohingya Salvation Army bonadde. Toi kiyá tohón ARSA no accíl? Toi ARSA ye marok no marok, yián kiyólla goijjé de? Duniyaire insáf diyé de. Aijja añára 75 bosór foijjonto zulum háir. Hé? Añárar bisar kiyólla duniyai no gorér? Héen hoiyóre doloi moloi ki nam hoó, gáñthi marer buli hoiyóre, maijjé buli hoiyóre de asé, yián ekkán duniyaire zanai de na. Te híyan loiyóre tará discussion gorér buli hoilé, tarattún, tarár demakor mazé gúne náki ki mut só sai. Ítarar loi kengóri guccá óiba? Tarattú din nái. Ín goru muc. Hók goi na. Te insáfor mazé insáf diyé hone? ARSA ye diyé de. Te ARSA ye bisar diyé, bisar híyan gorédde na. Héçe genocide or mazé giyáttúro hítara terrorist banaibálla, añárar koum, Rohingya koumor namor mazé dalal tabbe asé de, híin sáñt diyé, añára híin matibóu no faittó Moge. Híin banai diyé de, Rohingya koumor mocuwara sára Mog Bormaiye Arkanor zominor mazé kessú lori no faribó. Yián sobse foila buza foribó. Aiccá, no, Muslim nái bana ki nam? Thungki, tará duizon Bangladec zaiyóre politics honna banaiyé, dahait kudunor maramari diyé, maramari diya óiye. Híin óre kiyólla giyé de ítara? Tará RCC court or mazé dhahaiyé, dhahailé na za foré de. Ziín dhahaiyé, híin refugee loi giyé de na. Ítara kiyólla giyé? Ítara eçe court or bútore goli faijjé. Baáttu RCC court or de asé ki nam hoó, yián sábagan loiyóre hotá hoó diri. Corom háiya de nái? Ki hoó de eçe? Rohingya dalalor duara Moge yián hotá hoi faiyó diya. Añára no faitto. Etolla dalal inore onora zintú fai hintú lati maro, eçe hono hotá nái. Maiyafuwa niti, morotfuwa niti. Ín bekkún bana besa kina gorédde. Maiyafuainde magiya gorédde. Rohingyar ARSA r nam di, ARSA r nam di, giyáttúro, party r nam diyóre. Tarare ki faiyé? Eto bosór hoçé gila? Hé? Ín tuáñrar ham to no. Ín beçaindor ham na. Tuáñra ki eçe? Bidecor mazé hoto kessú lenda duñror, sudir magi ókkol. Tuáñrar ki faiyé eçe? Tuáñra hono ham no goríba de etolla Allaye, Allaye oinno koumor áte ham loibo. Tuáñrar áte ham no loibo. Rohingya dalal tabbe duara ham no loibo. Yián imanor sáte yakin goró goi tuáñra. Etolla báiyain, onora zedún báiyain de guruf bátor mazé mator bulor koumolla hotá hoór. Añárattún, añárar hókolla, raitolla añárattú abas diya foredde. Añára hon ende didde no. Añára bordac gorí no fari didde. Hétolla beruddó hotá no hoiyó. Kessú kessú maincé hotá hoó de héçe nafakir bacdá, naformanor bacdá, abas uddá fúnte mon no hoó. Hétolla onora yián buijjó né ki? Ziín dalal tabbe ókkole ARSA re hótom goittó sór, ARSA re mithá félto sór. Toi mithá zodi félat dóile tuáñra ki goríba? Sai hosai. Endilla fiça háiba diri. Homotto diyó, fathi buli hoi hoi, foicá diyóre, tiañ diyóre, manúic kúdun átiyar dorái, gola diyóre, homotto fiça háiyo. Ín tuáñr ham niki? Ín imandar ókkolor ham. Mumin muttaki ókkolor ham. ARSAr commander Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamat. Ibá Amirul Muminin kiyólla hoiddé? Tuáñra munafik ókkolor amir no ibá, beiman ókkolor amir no, zine attack gorer ín amir no ibá. Ibá mumin ókkolor amir. Ibár jamator sáñte firista asé. Yián iman ano goi. Etolla añárar mosola, alhamdulillah, Allaye añárare dec ola banaibó, yiánor uore intezar goró. Beggúne Rohingya zodi ódde óile, beggúne kolofar sáñte, ekcúir sáñte dua goró. Tuáñrattú kessú bafan foribó. Kessú maincé hoódde, ARSAr manúic bec kiyólla no gorér, folana kiyólla no gorér. Tuáñra hoi faro niki bec no gorér de yián? Kiyá hodún dalala? Hoto dhoilla dalal ókkol asé. Etolla báiyain, onora maramari gorí kessú gorí no faribá. Maramari gorí kessú gorí no faribá. Allar hókum ówa foribó. Allar hókum zedin óibo, hedin dorbodor ói zaibó goi. Yián duniya hone salar, Allaye salar de. Tuáñr doulot ola kuwalor, foicá ola kuwalor, hé? Baccá kuwalor, hín tuáñr niki? Háliya mori zaile tuñí tuáñr táibo né? Hín beggún Allar. Allaye hoódde beggún añár. Eçé tuáñr honó ciz nái. Tuñí aññí diyé de cizottún, aññí diyé de cizottún, aññí diyé de doulotottún, añár rastar mazé tui hóssa gor. Héen hoódde. Eçé añár kessú nái eçé. Ziín gorér Allaye gorédde na. Ziín insáf gorér híinore banaiyé hone? Allaye banaiyé. Ítarare demak hone diyé? Allaye diyé de. Zodi tuáñra mumin muttaki bonodde óile, pak bonodde óile, zobine dháibo. Mog Bormar hé fosá koum, fosá demak, kessú nái. Arkan hoóde yián Rohingyar zaga. Arkan hoóde yián Rohingyar zaga. Híanore Rekain firini banai diyé Bormar hókumote. Kiyólla banai diyé de? Rekain Thailense banaiye. Baár decóttu Mog loi zai, Indiyattú, Nepalottú, Bangladecóttu, intú intú Mog loi zai, Rekain Thailense banaiye. Tuáñrare kiyólla Bangali buli hoi zulum gorer? Tuáñrar bútore din nái de etolla, iman nái de etolla. Zedin iman ola boniba, tuáñra zulum gorí no faribó. Zendilla ARSA uiththé, ARSA ehón Arkanor zobinor mazé ekkán dole áñçi no faro. Kelanca goille áñçi dóro na. Héndilla beggúne bonibólla kucíc goró. Attack no goríba. Honókiyóre attack no goríba. Ziínore gail der, koumore duwer, iín gom maincóre, mumin ókkolore goródde noó iín. Rohingyar munafik ókkol, dalal ókkol ziín niki asé, híinore duwar diyé de. Te híin de kotol gorón wajib ói giyé goi, híinore duwar nan, duwar di híyan de asé, hóram no to. Dui tui zodi gom ói félle kiyólla manúic iín. Eçé honikka ducmon nái. Beggúne koumolla, hókolla, raitolla hoódde hotá. Ar zedún manúic niki media, special media ma mattila. Iín cuf ói giyé, tará giyé goi. Aijja aijja uçí uçí hénne hénne hotá hodún hoó ya. Mogor tuáñrare buzídde hondilla, tuáñra 28 dinna zindigi dalal ókkol, Rohingyar dalal ókkol, baár mulukor mazé tai badi badi Rohingyar holla beser, duha der, iín ekkena gucthí óit faro. Tuáñra mediar mazé mati táke manúic no matódde iín. Te tuáñrar bútore fosara asé. Toi onora sáf ói zogói. Cúm mari tákon. Yián boddinor alamot, dinor alamot no. Maincóre buzón. Yiánor nam óilde din. Yiánor nam óilde din. Maincóre buzón, gail di buzón. Zin obus ókkol asé, din sára, din sára boni giyé goi, musolmanor nam diyóre, inore gail di buzón, ende buzón. Yián Allah wajib. Zedún bái ende media ma guró. Toi onora zin cúm mari giyó goi, in dalalor ekkena gucthí óit faro, onora tabbe dalal zindigi lidaror nam mazé gola beser, matá beser, koum beser, híinor ekkena gucthí óit faro. Toi onorare hoó zadde, onora guruf ma tákile mati aiyó, mati aiyó. Onora no matile, onora háram maincór bútore, duyusor bútore. Toi nosiyot ehón jahil ókkolore gail diyóre nosiyot gora foribó. Zin mumin muttaki ókkol asé, itarare Waz nosiyot loiyóre adabor sáte, ahlakor sáte, ítara dil no báge hán, endilla gorí óre ki gorá foribó? Buzá foribó. Ze Allaye mumin ókkolor hotá hoiyé de. Kolma fori beiman ói giyé de inor hotá no hoó. Kolma fori oinno dinor torika loi solodde inor hotá no hoó. Toi agle zomanar mazé Allar nobiye kafer ókkolore hékmotor sáte dawot diyóre musolman goijjé de. Yá iín musolman nam diyóre musolmanor feçor bútore óiyore toi kaferor salasal solodde manúic inore gail diyóre buzá foribó. Maiyafuainde forda no lon. Maiyafuainde fordar inkar goron íba kaferor bútore. Maiyafuainde baáre nilto no hoó. Toi héndilla manúic hodún lidaror nam der. Hínore ki hoó foribó? Zena goródde hoó foribó. Nizor jisim dahón, ciyara dahón, gaa dahón, híyan zenar bútore. Maiyafuain hodún fordar sáte táito hoiyé de. Hétolla bout dhilla bout kisimor de asé, gali guli loiyóre hodún diya forda asé, nosiyot gora forda asé. Añárar bái inde, in duwar de hínore kella onorattú ki nafosón lager? Onorattú hín zodi fosón lage de tuáñra e dinottú murtad ói giyó goi. Tuáñra e dinor bútore nái. Ítarar kotol wajib ói giyé goi. Ítarare gail der de hínor mazé tuáñra kessú hoi no fariba. Duwok tarare. Duiyor zodi saf ódde óile, aái faredde óile hítalla cúkuriya. Ítara kufri ektiyar gorer, kufrir torika soler, torika loi soler. Te hínore hono añárattún ze zu hoó no forer. Beizzoti gorí, gail di, buzá forer. Te hétolla báiyain, onora beggúne zeddúr faro heddúr. Zeddúr Allaye onorare somajor mazé takot diyé, mujahid bano de hín, foisá loi mujahid bano de no. Foisá loi bano de no. Iman loi bano de. Te iman no táke de manúic hín lorai goille lorai kamiyab ói faribó? Iman asé de ítara, zime iman asé, mumin asé, muttaki asé, hítarar fúañti Allah sáñt de. Ítarar fúañti firista ókkol aiyé. Tuñí goródde no, firista ókkole mariyóre hótom goré de ítarare. Tuñí maródde no. Iín ham har? Allar hókum manodde, Allar ham iín. Te iín hodún tuáñra dahái tabbe dalal hodúnore, bikmai goiya hodúnore, tuáñra ki hínore fati hoddin golot no né? Hétolla na tuáñra hótom ói zorgói. Tuáñra hétolla na marer ítara. Saf gorí hótom gorí fela foribó. Bangladecót dóijje de héndilla héndilla dóri dóri mari, guli mari, zikká gorí hótom gorí fela foribó. Tuáñrare mesal diyí de no dehó. Hodu gasor mazé céng fuçile, céng hín báñgi fela foré, te hodu dóre de. Iín zodi lorai gorí, óito mujahid óito, ARSA r fúañti zut dito goi. Decólla hókolla zodi ham goittó buli óro. Iín biyari ókkole, baáror biyari ókkole goródde na. Baár mulukor biyari ókkole dahait banai banai óre, fartir nam di di óre, magi magi, bik magi magi hádde. Iín koume ede no zane. Koume ede no buzer. Hétolla iín tuáñra hín hodún hána kene toi taskara goille demak háraf ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.